not enough for me to say thank you. Because you know get good, and you said me ya como oh baba. You got away oh, you got it mommy. I say no no, you got that baby. Words are not enough for me to say thank you. Because you know get good, and you said me ya como oh. You got away oh baba ti me got it mommy. I say no no, you got that baby. Upa oge me. Usine kegbe o magi game o sono emi yana yanya gbona ehu yawe me o rumu de na ya o emi bigwe o. They said count your blessings and name them one by one. When it says no sao me gazetta if I should count all the good things that the Lord has done for me, I will keep counting, cause it is uncountable. Words are not enough for me to say thank you. Because you know get back. Seme ya como baba. Yaro weo, tigari mommy. Bese lume o, igazeta tebe. Words are not enough for me to say thank you. Because you know get back, seme ya como. Baba ti me got it mommy. I say no me o, he got that baby. You didn't check the fact that I'm not worthy of your presence. You didn't check the fact that I'm not worthy of your love. When I am I will love you to the end. I will reference all your good deeds. I dedicate myself to you. Baba yamewu, everinu onu yamewu. Yamewu, everinu onu yamewu. Iyeke me fi wanwe. Yamewu, yamewu. Everinu onu yamewu. Words are not enough for me to say thank you. Because you know get back, I say me come oh baba. You got away oh, you got it mommy. I say no no, you got that time. Bienvenue à la mairie de Bordeaux-Codéran. Je suis Marie Kvetou, je suis adjoint au maire de Bordeaux, en charge de l'égalité de la citoyenneté, donc à ce titre de la lutte contre la discrimination, du dialogue interreligieux, de la diversité, des sujets pas toujours très simples dans nos sociétés. Et donc vous l'imaginez, les mariages dans la vie d'un élu sont les moments les plus heureux, les moments les plus positifs, et donc je suis vraiment très heureux de célébrer le vôtre aujourd'hui. Vous avez vu sur le fronton de la mairie de
donc, qui était une mairie autonome jusqu'en 1962. Codéran était une ville avant, elle était rattachée à Bordeaux à cette date. Il est marqué liberté, égalité, fraternité, et c'est la devise républicaine qui me semble assez adaptée au mariage. La liberté d'abord, c'est celle que vous avez de vous engager sur un chemin commun, guidé par votre amour mutuel. L'égalité, elle nous rappelle que nous sommes dans ce pays dans une égalité de droits et de devoirs, y compris au sein du mariage. Oui. Alors la liberté, c'est celle que vous avez de vous engager sur un chemin mutuel, guidé par votre amour. L'égalité, elle nous rappelle que nous sommes en France dans une égalité de droits et de devoirs. To be equal means that we're in France, and France is a nation of law, that everyone practices equality. Y compris au sein du mariage. Also in the midst of marriage. La fraternité, enfin, Fraternity nourrit les liens familiaux et d'amitié. is to help to build a family relationship. Et c'est dans cet esprit que vous avez réuni vos proches aujourd'hui. And it's that spirit that you have gathered, assembled your neighbors together together. Votre union, bien sûr, se bâtit sur l'amour. Your relationship is built in love. Et ici, dans cette mairie, vous êtes venu accomplir un acte administratif. Here in this Mary, you have come to accomplish the act of law. Mais c'est aussi un engagement civique It's also a civil engagement de l'un envers l'autre. towards one another. La loi dicte aux futurs époux, comme nous le verrons après, fidélité, secours et assistance. The law is advising the future couples Il s'agit aussi et surtout de respecter l'autre, to respect one another de lui faire confiance and to have confidence towards one another, et de rester à son écoute, and also listening to each other surtout dans les moments difficiles. during a difficult moment. Nous allons procéder à la lecture de l'état civil. We are going to commence the lecture of the civil code. The civil code. Ont comparu publiquement en l'hôtel de ville de Bordeaux This dated March in this mayor of Codéran Bordeaux. Roméo Wilfried, Romeo Wilfred, né le 14 février 1982 that is born in à 14, Benacity, fils de Ewan Wilfried the son of Wilfred Ewan, et de Esther Wilfried. and also Esther Wilfred, D'une part, et Tina and also Tina Ozenwilly, né le 3 octobre 1988 à Benacity, that is born 3 October 1988 in Benin City, fille de Michael Ozenwilly daughter of Mika et de Stella Ozenwilly. and the Esther of the Les futurs époux ont déclaré qu'il n'a pas été fait de contrat de mariage. The future couples declare that they have not contracted a contract marriage. Et je prie les futurs époux de bien vouloir vous lever, s'il vous And plaît. I will just call the couples to stand up, be on your feet. Avant de procéder à la célébration de votre mariage, Before we proceed in the celebration of this marriage, je dois vous donner lecture des articles du Code civil we to read the code of civil code, a civil code qui règle les droits et devoirs respectifs des époux. that is based in how to respect the future husband and wife. Article 212. Les Article 212. les époux se doivent mutuellement respect, fidélité, secours et assistance. The couple should mutually respect each other in daily living on daily basis. Article 213. Les époux assurent ensemble la direction morale et matérielle de la famille. The Article 213, the husband must always engage or committed the respect of the home. Il pourvoit à l'éducation des enfants et prépare leur avenir. Take care of the education of children. Article 214. Article 214. Je souhaite bon courage au traducteur. Même en français, c'est pas toujours compréhensible. Si les conventions matrimoniales
ne règle pas la contribution des époux aux charges du mariage, if the matrimonial convention cannot solve the dispute in the relationship in the family, ils y contribuent à proportion de leurs facultés respectives. they have to contribute in a mutual relationship. I don't know how to put it. Pas grave. Yes, no. Article 215. Article 215, Les époux s'obligent mutuellement à une communauté de vie. they are obliged to live as a community life together, the couple. Et le dernier, qui est le plus long, The last that is so long, le 371-1, 363 article. l'autorité parentale est un ensemble de droits et de devoirs The parental authority is a right ayant pour finalité l'intérêt de l'enfant. also to make sure they carry out the interests of the children, of the child. L'autorité parentale est un ensemble de droits et de devoirs His authority, parental, is also a right together pour le protéger dans sa sécurité. to protect the children in their security. Attendez, je me suis. Qu'est-ce que j'ai dit juste avant, pardon? J'en étais où? La sécurité. 311. Sécurité. Donc, elle appartient aux parents jusqu'à la majorité et l'émancipation de l'enfant pour le protéger dans sa sécurité, sa santé et sa moralité, So protect the child for his health or his education, pour assurer son éducation but the short of his education, et permettre son développement and then permit the child to develop dans le respect dû à sa personne. in the respect of other people. Les parents associent l'enfant aux décisions qui le concernent, Parents engage children in their decision of both, selon son âge et son degré de maturité. according to their age and also their maturity. There's excuse about pronouncing your name. Madame Tina Tina. Osenvingi. Madame Tina Osenvingi. Consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Roméo Wilfried, ici présent. Monsieur Roméo Wilfried. Consentez-vous à prendre pour épouse Madame Tina Osenvingi, ici présente. Oui. Au nom de la loi, je déclare Tina Osenvingi et Roméo Wilfried unis par le mariage. Félicitations. Avant de signer les registres, on va passer à l'échange des... Before you sign the register, you are going to change your vows. Allez, Go ahead. oui, c'est qu'il n'y a pas de protocole. Là. There's no protocol on that, so Au revoir. Oh ouais. C'est n'importe. Alors, maintenant il faut signer. I need to sign marriage certificates. Alors, il faut signer les registres. Voilà. Hop. Je vais vous laisser signer. Chacun ici en haut, le plus haut possible. Voilà, des deux côtés. Chacun votre côté. Sign each side.
faut la signature. Hein. C'est votre signature? Merci. À vous. Oh, c'est moi. Une signature. Oui. Si vous pouvez signer par ici. Messieurs, dames. Oui. Voilà, je vous remets le livret de famille. Hand you over family booklets. On vous offre le stylo qui a servi à la signature des actes comme souvenir. Je vous souhaite beaucoup de bonheur, une longue route ensemble Happy being together. et une très très belle journée. Voilà, mes félicitations. Rejoice for what God have done in their life today, because God have joined them together. We say, may His name glorified in the name of Jesus. Amen. Please let us stand on our feet and commit this unto God's hands. In Jesus' name we pray. Amen. Father, Lord, the King of glory, Abba, Father, ancient of grace, I am that I am, Lord. Father, we thank you, we glorify your holy name. We worship you, we adore you, Lord. Daddy, we thank you for the hour like this, O Lord. We still thank you, Lord, for this lovely couples, O Lord, who you do a great thing unto their life today, O Lord. Father, O Lord, it's not by their power, it's not by their might, but by special grace of God, O Lord. Father, we declare, O Lord, that you, Lord, have started this journey with them, O Lord. Father God, O Lord, you have to establish it to the end in the name of Jesus. Amen. Father, Lord, the King of glory, O Lord, we committed them before you. Bring love, bring unity, O Lord. Bring kindness, O Lord, unto their hands, O Lord. Bring faithfulness unto their life, O Lord. Father God, O Lord, bless them, O Lord, with the money of the world, O Lord.
let them prosper in many ways, O Lord. Anything they lay hand, O Lord, they shall prosper in the name of Jesus. Father, O Lord, bless them with the fruit of the womb. We have already started it, O Lord. They will be having it one, O Lord, till the house will fill in the name of Jesus. Father God, O Lord, anybody, O Lord, as we gather here to step our feet here, O Lord, as they rejoice, O Lord, Daddy, O Lord, so shall joy, happiness shall follow each and every one of us in the name of Jesus. Father, O Lord, we cover this arena of blood of Jesus Christ. We are asking you to come and take absolute control. Send archangels of the heaven, O Lord. Let them come and take control. Whatever we're going to do, O Lord, let it be according to your wish, O Lord. Whatever we're going to eat and drink, O Lord, we sanctify it with the blood of Jesus Christ. Let your name be glorified. Let your name be exalted, O Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. No, that's why I just knew I Words are not enough for me to say thank you. Because you know get good, you said me oh baba. You got away oh, you got it, mommy. I say no, you got that words are not enough for me to say thank you. Because you know get good, you said me oh Papa, see me got it, mommy. I say no, you got that Upa give me. Usime keke o magi game o sono emi yana yanya gbona ehu ya we me o rumu de na ya o emi bi gwe o. They said count your blessings and let them one by one. Say no sao me gazetta if I should count all the good things that the Lord has done for me, I will keep counting, cause it is uncountable. Words
are not enough for me to say thank you. Igazunu gegbe, egi seme ya komo baba. Igaro we o, tigari mome. Beselu me o, igazeta tebege. Words are not enough for me to say thank you. Igazunu gegbe, egi seme ya komo o. Igaro we o, baba ti me gari mome. Beselu me o, igazeta tebege. You didn't check the fact that I'm not worthy of your presence. You didn't check the fact that I'm not worthy of your love. Umagi ukomere o, ukewe na yame o, rumude na ya o. I will love you to the end. Rumude na ya o. I will reference all your good deeds. Rumude na ya o. I dedicate myself to you. Baba ya mewu, eminu we onu ya mewu. Ya mewu, eminu we onu ya mewu. Iyeke me fi wanwe.